Loodame, et paroodiat lahutasid teie meelt, sest kätte on jõudnud Hugo Treffneri gümnaasiumi rebaste ristimise kõige prestiisem, virtuoosem, grandioosem, pompoosem, monumentaalsem trall, millest me kõik terve septembrikuu oleme unistanud. Lööme tantsumaie ja kütame keret kuumaks. Nende välimus viitab linnatüdrukutele, kes kannavad endaga kaasas linnlik eluviise ja hoiakuid. Riided on neil uued, moodsad ja roosad. Juuksed on alati kammitud, meik puudertatud ja nende elumoto on ilu nõuab ohvreid. Tegemist ei ole maakatega. Palume lavale 10. B ja Mimmud! Oh,
aitäh teile, kümnes B-klass! See tõesti oli midagi. Aga mina arvan üht, kui mida arvame meie kohtunikud sellest. Ei, tõde, laulus on sõnad, et olen sinu järgi hullud, olete te tõesti. Ja... nende tugevalt emotsionaalsele sidemele BMW markeeringuga autodele. See on sageli nende identiteedi keskne osa ja staatuse sümbol. Kui linna peal palju lärmi kuuled, tead juba, kellega tegu on. Rõiviks neil kolmetriibulised esemed ja kõlarist tümps. Järgmisena lühib oma tantsukorjuse. Kümnes B ja BMW vennad! Thank you.
nii, aitäh selle mõtleva paneva tantsu eest. Mida arvavad meie kallid kohtunikud? No, mina võin öelda, et mina taltasin meie tantsu vaatamist esimese tõttes oli päris lõpuline. Et nii äge oli näha, kuidas teie koreograaf oli nii mitme kesine, nii palju erinevaid jooniseid, nii palju erinevaid liigutusi elemente, et tõesti igav ei hakanud ja vaadat oli tumas just. Ja no, see, et te võtsite selle probleemilendade teema ja kasutasite selle ära niimoodi, et te panite õpetaja tunni omal sõesti seda BNB-d juhtima oli tõesti minu mõelest väga meile oli minu. Aitäh! Nagu öeldud, ma tõesti ma tahan teie koreograaf reaalselt viita, nagu suur kiitus, väga ilusti tehtud. Nii, mis mul on ka teie puhul väga meeldis oli see, et te ei tulnud lavale, et enda noh, tantsuga esitada. Te tulite lavale, et tantsida ja see oli näha, et teil on hea töö seal. Aitäh! Ja aitäh, 10. tee, see oli võimas. Nemad tunnevad end kõige õnnelikumalt, kui higi voolab ja leil lööb vastu nägu, nagu kuum suvi keset jaanuari. Nad on sauna traditsioonide valvurid, leili viskamine on kunst ja õues paljajalu lumeses jooksmine on häda vajalik. Hariliku eestlase jaoks on saun tema sotsiaalne klubi, kus kuumad jutud ja kuum leil käivad käsi käes. Lava on teie, 10. see ja saunalised! Thank you.
natuke tsirkust ka näha. Vaatame, mida arvavad meie kohtunikud. Mürdel võttis või just sõna suus, vau, tahtsin just öelda, aga ma võin ka öelda, et see ei ole siin enam Hugo Treffneriga taas, on see on mingi Broadway tantsu pool. Super!
sinä olet minust vapaa. See oli üks vägev show, aga mida arvad sellest meie kohtunikud? Aru Vaadika, loomulikult muljetavalt meiskus, aitäh. Väga meeldis, et kõik elasid sellest meie kohtunikud rolli väga hästi sisse. Et näha oli just seda tegi Eesti kohtunikud seda visadust ja sõlitsust. Kõik ikkagi tegid siis väga hea energia. Ja noh, ei saa märkima teada, Nad ärkavad enne kukke, toidavad kogu laudakarja ära ja istutavad hektareid kattuleid. Põllu peal nad ei võitle mitte ainult umbrooga, vaid ka parve sääskele ja ilma takitujudega. Tööd nad ei pelga ja ilma nendeta ei püsiks meie toidulaud püsti. Palume lavale 10. A-klassi ja talupajad! Me pole narkomaani, pole midagi teinud. Leidid meie seljas on prügi hästi leid. Politsei, kroonika ja suvilas on reid. Ainus paik, mis laual on roheline leis. Me pole narkomaani, pole midagi teinud. Leidid meie seljas on prügi hästi leid. Politsei, kroonika ja suvilas on reid. Vormis meed külas, mul on väga okei. Thank you.
Pärsaka tantsu eest. Kallid kohtunikud, mis me arvame? Mina läksin tagasi hoopis möödunud Tallinna nagu ja mõtlesin selle peale, kui mina siin samas ise enda 10. klassi rebase tantsu tegin. Kvaliteet on ikka tõusnud kõvasti nende 14 aastaga, ei saa üks kohta. Tantsu enda kohta tuleb nostalgia võtada tagasi. Ma nii ootasin, millal tuleb see liigutus, see tuli ära. Kui ta poleks seda teinud, ma ei oleks teile üldse puhtanud. Väga tublid. Absoluut akrobaatika, kui kohustuslikud elementid oli ka olemas. Tublid, väga tublid. Ma ise taal kõrva aega ootasin, millal see tantsu kõik tuleb ja lõpuks ikka tuli. Ma ise kritiseeriks seda, et alguses te tundusite natukene toored oma tantsus, aga siis ilmselgelt tuju jõudis teil kohale ning lõpus ikka seda särts oli. Aga osa teist on ilmselgelt, ei tõnud nüüd, et natuke silma paistamad oma tantsuoskuste poolest ja emotsiooni ka, nii et mida ma teile ütlen, palun emotsiooni lakke inimesed, et Nüüd on aeg jumalate tantsuks!
Oi, teie juba kohal. Tere, mina olen Uku Malki ja nagu te kõik juba kindlasti teate, olen ka mina olnud Treffneri rebane. Ja tõestamaks, et see oli mu elu üks parimaid kogemusi, otsutasin ma meenutada oma esimest koolipäeva. Siin ta on. Kus ma olen? Thanks. Noh, istuge. Teate, noh, nagu te vist juba kuulnud olete, mina on teie uus klassijuhataja ja mulle ikka meeldib öelda, et vana karu tantsima ei hakka. Okei. Mina olen teie klassijuhataja järgmised 3 aastat. Meeldigu see teile või mitte? Te peate minuga hakkama saama järgmised 3 aastat, õigemine mina pean teiega hakkama saama. Samas... Kui ma vaatan teie kõiki nägusid siin, siis meenub mulle päev, kus ma ise esimest korda reban olin. Jaa, see oli ilus päev. Mäletan väga hästi seda. Noh, hakkasime minema ja... Või tähendab, hakkasime tulema, tulim... Ei, tähendab, nemad, nad hakkasin, noh, nad hakkasin minema või... Ei, tähendab, oot, ei, nad... Noh, nad olid läinud... See oli ka seal ju, see oli ka... Ei olnud, tähendab, ei, ootad... See... Ei, mul läks korras sessi, on mu täna üks peale. Noh, okei, okay, kui me... Nemad hakkasid... ei, oota... Ja, noh... Keegi tahtis veel... Ah, mine! Oi, teie taas siin. Tere, mina olen Uku Malki. No, nagu mõned teist võibolla juba teavad, olen ma õpilane. Olen selle kooli õpilane, aga erinevalt ülejäänud teistest õpilastest ei ole mina mitte kunagi pihtinud naaraamatugruppi Treffi piht. Samas on mul suurepärane au olnud jälgida juba umbes aasta, kuidas treffipihid on vallutanud õpilaste südamed ja näppude tipud. Nüüd olen ma lõpuks valmis, et tabada Treffneri sügavat ja salapärast essentsi. Siin ta on. On tuuski püsti. Täna on meie grupiga ühinemas uus liige. Tule. Uus liige, Uku Malki. Ei, oodake. Uku. Tere tulemast. Nii, nüüd öelge tere. Ja, aitab. Uku, räägi meile endast. Tere. Mina olen Uku Malki. Ja treffi pihtaja. See algas umbes aasta tagasi. Algul pihtisin koos klassikaaslasega, aga vahetunnides hakkas võtma aina rohkem ja rohkem aega. Ja ma ei piildunud ainult sellega. Hakkasin ka kodus pihtima. Ja siis mu koridori armastus ei annu mulle enam silmi. Ja mu tüdruks sõber jätsin maha. Aga siis ma leidsin selle gruppi, kus
kus siis aidatakse minusugusid. Aitäh sulle, Uku. Noh, nagu me harilikult ikka teeme, siis avaldame nüüd enda arvamust. Mirte näiteks, mis sina Uku loost arvad? Aitäh sulle, Mirtel. Veel keegi, Karl näiteks. Minu kõrvalega läheb see hummi jutu. Sa oled see hummi, jah? Vaata, ei, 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 Meil on vaata, see Ukule ja poist on ikka kõige arvus. Oodake, rahu, rahu. Elle, sina ei ole veel täna midagi öelnud. Mis sina Ukust arvad? Sa said trekki sisse tänu tutkustele. Kui ma juba kus. Kuule, mis asi see on? Ei, arvas, et sina aitatakse inimesi. Aitate? See tüdruk, kes ütles mulle. Ma ei saa siga aru, mis ta mulle ütles. Ei, no, me oleme kõik siia kogunud. Sest et meil on kõigil sama probleem, eks ole? Me oleme siin vabas keskkonnas, et kõik saaksid avalikult oma arvamust avaldada. Kelle, noh, lihast ja luust inimestele. Kellele siis veel oma sõpradele või? See ole sõpra. Jah. Aga tõesti, me oleme siin kõik ühe asjast väljas. Proovige. Öelge ise näiteks Karlile midagi. Nohkar. Mida? Luuletas. Sina oma koolitoiduga vaata ennast. Ja sina kehalise kasutusega. Ei jaks joosta väe. Paks või? Ei. Oh, tüdruksed. Jaa, jätis maha, jah. Vaata oma nägu. Nägu, jaa, nägu. Nägu, ma näen jah. Kole, see on okei. Lõpetage ära. See... Järgmine teema, Treffneri juhtkond. Palun istuge. Oi, teid on vähemaks jäänud. Mis seal ikka? Tere! Mina olen Uku Malki. Minul on levinud kuuldused, et Rebastel on esimeste arvestuste nädal tulemas. Küsisin, kas pinge on laes. Oligi. Aga tõestamaks, et see polegi nii hull, otsutasin meenutada oma esimest matemaatika arvestust. Siin ta on. Ei. No nii, kallid televaatajad, oleme siis siin Hugo Treffneri gümnaasiumis. Ees ootab meid matemaatika praktikumi esimesed arvestused. Oleme siin ka kiiri müüdnud fännide favoriidi Uku Malki! Uku, kuidas lähete tänasele arvestusele peale? Jaa, tunnen siit hea, et no, õpitud on korralikult ja täna minu päev. Kuidas on korv? Kuulisin, et eelmine nädal oli siin köölis, koolis ikka kõvad köhi, mis te kuulisin ka, et kaks päeva tagasi oli teie klassi ikkagi iilga väga, et mis toimub? Ja et vorm on suht ideaalne praegu, et õpetan siis perioodi keskel juba rahalisi tule, et tuleb siit millal pingele ja hagu anda. Okei, okei. Ma tähden, et see on juba halud õnne, nii et tohiks teha, aga ma arvan, et paljud õpilased arvavad sama siin ja küsivad, mõtlevad, et kas tuleb täis punktid 5 plus? Ega matemaatika arvestus pole nii saa, ma tiksub tulla, et no, tuleb siis pingule minna ja hagu anda. Aitäh teile, et siis kivi kotti, laad vastakasse ja ma arvan, et see on soov, millega saavad kõik meie õpilased nõustuda. Aitäh! No nii, õpilased, vastakab palun kätte. Tähelepanu, valmis olla, läks! Ja meie matemaatika arvestus algab iga-aastase Red Bulli joomisega. Ma nii kõikem oma taga anna, kõik aimele saab. Ai, Uku on juba tagasi tulnud, aga mõnel on raskusi selle joomisega. Ta pilgub, ta paneb, ta üritab.
aitab alla suruda ka ime. Karl, meie Karli kene kasutas pikemaks meetodi. Peame küll ette vaadik olema, et võib olla kohtunikud näevad. See on riskantne. Sven otsin midagi, ei tea, mis on läinud Kukku, meie favoriit. Kohe kirjutamas Kukku Tallinnast. Ei jäta midagi vahele, kohe kirjutamas klassi Turkuga. Ai, ai, Sven kukkus kokku. Tundub, et see energia jook on temaks kõige palju. Ja Karl võtab kohe sellest kasu ja loeb tema paverit maa. Kukku on keskendunud küll alles esimese ülesõnus ja tundub, et klassi Turkur on jõudnud peaaegu lõpuni. Karl võtab rahulikult, siifab Red Bulli ja üritab ikkaks... Ja Sven on tagasi! Sven on tagasi, ta on uues vaimus, uus hoog on sees. Ta kirjutab, nagu pole kunagi varem kirjutanud, kui üritab siis pikemas peatada. Ja tundub, et on toppama jäänud. Karl ikka veel rüüpab ja otsib viise, kuidas teised maha teha. Sven on uues tuules, ta on uus mees, aga ta... Ai! Ja tuli ära, läks liiga kiiresti. Kalli televaate, see on see koht, kus ma tuletan teile meelde, et töö on ka teine pool. Et palun vaadake, et nimed oleks peals ja oleks kõik. Ai, tundub, et meie lülesamine liiats on selle vahe. Ai, ai, ai. Aga ega ma enam pole palju jäänud. 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, läinud nüüd! Kajuks sai meie klassi tuupurtis klafi, kuna pisarad töölehel ei tee seda lugetavaks. Karl, noh, ta sai juba esimese 10 sekundil kohtunikud nägid ära. Ja kes teab, kas Sven jõuab koju või siis hauamaia täna. Aga aitäh võistlejad, te olite tulid. Palume nüüd püsti tõusta ja oodata järele arvestusi. Ai, palun, tervist, et sain ka kätte on otse võistlust tules tulnud favoriidi Kukku Melki. Et täielik hävik, automaatne üks järele arvestuseta. Mis siis juhtus? Et ma ei teagi, et noh, esimesed 10-20 minutit olid Märt tunne päris hea ja siis ma vist ei osada. Et esimese poole tunniga vaatasime, et olid teistest juba pool leht maas. Kas oli tunne, et arvestus sai liiga vara läbi? Ei, mitte ei. Noh, läks alguses päris hästi, aga noh, siis 50 minutil avastasin, et olid täitsa paljud teemad lõpinud ja siis see on päris korraliku pahu. Ja no, ma mõtlesin, et panen ikkagi lõpuni ja ei. Ma arvan, et meil on kodudes päris palju pehtunud õpilasi, et kas teil oleks neile ka midagi öelda siin? Ei, ma ei teagi, mida öelda siin päris, et nagu tunne on hea, aga siis osad matematik klassi hakkan arvust tegema ja siis ma olen tark, aga teist on palju targemad. Et teile siis teist punktidest ei praegi loobuda? Ei, kindlasti mitte, et jah. Aitäh teile. Aga kes teha, äkkis näeme teid 7 nädala pärast siin samas kohas uuesti. Aga aitäh Kukku Melki, väga valitnud. Ja ka Sinaatumis on show lõppemas. Lülitame nüüd eetrisse nädalavahetuse tantsu, mille toob teieni B23! Yeah.
emotsionaalne päev, kuid kätte on jõudnud sündmuste kulminatsioon. Me täname teid, et olete tulnud rebaseid vaatma ja neile kaasa elama, kuid enne veel, kui meie teed lahknevad. Palume siia põrandale kõiki rebaseid ja õpetaja Uwe Saart, et kuulutada välja 2024. Aasta HTG rebaste ristimise võitjaklassi! Ja kätte on jõudnud see kõige-kõige oodatum hetk. Aga enne veel, kui välja kuulutan selle, siis kes järgmine aasta saab ise ristimist hakata läbi viima. Ma tahan öelda teile 11. B-klass ja teie klassijuhataja Markus Üldebrand. Teiega asju ajada on lihtsalt suurepärane. Te olete nii põhjalikult ette asjad valmistanud. Minu töö oli ainult korraks vaadata, mis te teete. Mul ei olnud ühtegi parandust teile. Te olete väga hästi oma tööd teinud. Ja see, mis täiendused, et täna tegite jälle siia lõppu Kuku Malki show näol. No, küll on ausalt. Ma istusin täna ja žüriliikmetega arutasin, et me pole ammu vist nii palju istunud. Ja natukene oli nagu selline raske see istumine. Füüsiliselt. Aga vaimselt seda kõike, mida te täna pakkusite, seda oli lihtsalt võimas vaadata. Ma pole ammu nii head teatrit näinud. Aitäh teile! Aasta 2024 on 10.